Hello viewers, apni khan kine ase? I hope bhal thakibo. Aro to aji to chutu ekta mini vlog loi kena aise. Juntu moi apni khan lote aji olop share kuribole mon. To moi la mota la channel para ahi kena sa manu khan to jani ase apni khan, moi to olop din para khali hospital hi polai ase, gao thik nai. Aro moi la yate notun sa manu khan ke bi koi dibole mon, najani thakibo apni khan. Olop din hoise video nahala hoi jaise na. To moi la gao to olop thik nai, etu nimite 2 din para khali hospital pola karne na eku video bi anibole napara hoi jaise. Etu karne apni khan ke etu janai dibo koi kena aji olop vlog kuri ase. Gao to ite bi bhal hwa nai, iman bishi dawai dise na doctor khan para. Utu khan khabole koise. 2 din para hospital te polai thaki kena na gao to enika komjor hoi jaise moi laga na. To bhabise aji to olop apni khan ke share kuribo koi kena na. To ena hoi kena ite dawai sawai to khai ase. Etiya uthise, muk suk dholai loise. Etiya fojor pet khali khala dawai bi khabole ase. Aro mota bi fojor para na ekta kam ulai jaise tai na, 2 baji para ulai kena jai jaise. To aji upai nai, chukri ke bi 2 din para, 2 din, 3 din para school patha nai, to aji to school to pathabo lagibo. Bishi absent hoile bi biya na. Etu nimite aji para to school pathabole ase. Etu karne upai nai, dukh paise koile bi eni school duty kuribo lagi ase. Aro ghor la kam iman bishi ase na, borton khan tu iman bishi jama hoi jaise, kali mota para dholai kena rakhi ase, etu bi setting kura nai. Kapra tu bishi jama hoise, uniform tak bi dholabole napara eneka hoi jai kena na. Iman gao dukh pai kene kali rati te dholai kene machine te etu spin kuri kene rat bhor etu muchurdani la upor te rakhi kena fan para sukibole dise. Aji Friday, aji lagai loise koile to aro hoise, 2 din to chuti ase na. To etiya moi la ghor la halat to bishi biya ase, gahori la ghor para bi biya ase. To etu aste aste olop olop para kam kuri kena jabo. Aro para tak aji to dekhai dibo. Aste aste moi jiman pare iman kam kuri jabo. Aro mota bi jaise etiya, etiya mota bi 11, 12 phale to ahi jabo la. To moi ke to tai koise, khali ghumai thakibi, khali ghumai thakise hoile bi gao dukh paise koile to bishi bemar, manu bi bishi bemar hoi jai to bishi ghumaise koile na. Etu karne naghumai kene eni bishi kam ase, to moi jiman moi la gao la takot para paribo iman kam kuri kene jabo. Aro bacha khan ke bi bhai logote pathaile bi pathabo pare, hoile bi ekbar exercise kuri kuri jai kena ekbar teacher khan logote bi, etu chukri bi absent hoise na 3 din, etu la jai kena olop kotha kuri kena ahibo. To video to sai thakibi apni khan. To moi la ghor la halat to etiya enika ase. Mota para thali borton khan bi dholai kena enika, mota manu ase hoile bi na tai dholai kena hoile bi at least rakhi dise na, etu bishi khushi ase. Etu milabole to dukh nai, tai khali dholai na rakhi dise, etu bishi ase. To etu ghor khan to pura enika ase. Etiya sapha kuri jabo. Mota manu khan bi ghor la kam kurile bi kiman kuribo na. Mota to mota ase. Hoile bi moi ke iman tak kuri dise, etu bishi ase. Etu khan sob letera hoi kena ase. Etu khan aste aste tu sapha kuri jabo. To kam start nakura age te moi la dawai fojor na pet khali la dawai di kena ase, etu dawai tu khai lobo. Gastric bi iman nai koise de. Muk te pai phale na saise na, gastric bi iman nai koise, hoile bi eni dise tai khan na. To khai sabo. Dawai khai loise. Chukri bi uthi kena mati ase. Ai, usang, usang. La ghor la halat khan sabi. Enika ase, chokra bi utha nai. Aro room la halat to nakobi, nadikhabo room la halat to. Ei uniform khan moi sob enia muchurdani upor te sukaise. Ghor la ekdam lobole nai hoise. Mary, ara, uthibi. Kapra mapra khan sabi, sob ulta pulta hoi jaise sabi. Etu khan sob ulai kena dholabo lagibo. Pin. Uthi to, uthi to, aji last class test ase to na. Chokra la bi monthly test chuli ase ajikali. To enika gao thik nohoi kena hospital te polabole thaka karne taike porabole bi ekdam chance napa hoi jaise. Tai kinika class test di ase najane. Aji last ase tai. Aji ki ase? English tu uthi na puribi je. Uthi toh moi dukan te school bon jabo lagibo toh na, aji toh theng para jabo lagibo. Etu karne moi aste aste dukan ke bhat sobji pakabo, tiffin banabo, ki ki kuri kena dukan ke bon jabo le kuribo. Uthi kena puribi toh. Che. Ha? Brush kuribo lage, abi bin brush kuribi age, abi joldi. Joldi jabi toh. Theng para jabo thakile na, olop joldi uthi kena sob kiba kuribo lage toh. Baba deri hobo ahibole, moikhan theng para jabo lagibo. Cholo, cholo, uthi bin. Etu chukri bi brush kuribole ase. Dada la brush bi loise. To viewers, next video te log kuribo. Till then, sob manu bhal thakibi. Bye bye.